Բարեւ, սիրելիներ, այսօրուայ հերոսն է դաշնակցական անուանի մարտիկ եւ գործիչ Խաչատուր Ամիրեան, ծանօթ դաշնակցական Խեչօ անունով։ Ծնած է 1870-ական թուականներուն Նախիջեւան։ Նախնական ուսումը աւարտելէ ետք կ'անցնի Պաքու։ Ժամանակ մը վերջ կը ծանօթանայ դաշնակցական քաջարի ֆետայի Նիկոլ Դումանին, որուն գաղափարական եւ մարտական դաստիարակութեան տակ կը սկսի բիւրեղանալ ժողովուրդի ազնուագոյն զաւակներէն մէկը դառնալու կոչուած Խաչատուր Ամիրեանի հոգին։ 1903-ին Նիկոլ Դումանի հովանաւորութեամբ կը մտնէ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան շարքերը։ Նոյն տարին կ'անցնի Կարս եւ զինավարութեան դասեր կու տայ երկիր անցնելու ուխտը կատարած նորընծայ ֆետայիներու։ 1905-ի ձմրան, երբ Պաքուի թաթար ու թուրք խուժանները յարձակում կը գործեն հայկական թաղերու եւ խանութներու վրայ, զանոնք կողոպտելու նպատակով, Խեչոն իր մասնակցութիւնը կը բերէ հայ-թաթարական կռիւներուն, Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան լաւագոյն խմբապետներու եւ հայդուկներու կողքին։ Այս կռիւներու ընթացքին Նիկոլ Դուման իրեն կը շնորհէ դաշնակցական Խեչօ անունը։ 1908-1910 պարսկական յեղափոխութեան օրերուն իբրեւ խմբապետ կ'անցնի Թաւրիզ։ 1913-ին Խեչօ կ'անցնի արտասահման եւ 1914-ին Պերլինի մէջ կը մասնակցի Դաշնակցութեան խորհուրդի նիստերուն։ Այնուհետեւ Խեչոն իր մասնակցութիւնը կը բերէ հայ կամաւորական շարժումին։ Վարդանի հրամանատարութեան տակ Արարատեան ջոկատի հետ այս խմբապետն ու զինակիցները 1915-ին ազատագրեալ Վան առաջին մտնողներէն կ'ըլլան։ Գունդը Վանէն կ'ուղղուի Բաղէշ եւ Մուշ, օգնութեան հասնելու համար Տարօնի եւ Սասնոյ կռուողներուն։ Բաղէշի մօտ ճակատամարտի մը ընթացքին նահանջող խուճապի մատնուած թշնամու սիրտը սարսափ ձգելով, սրարշաւ առաջ կը շարժուին մեր հեծեալ կամաւորները։ Բայց ասուպային արագութեամբ կողմէն օգնութեան կը փութայ թուրք հեծեալներու խումբ մը եւ կը սկսի գիրկընդխառն կռիւը, որուն ընթացքին կ'իյնայ նաեւ անզուգական Խեչոն, սուրը ձեռին, մատները պիրկ եւ բարկութեան նշանները դեռեւս դէմքին դրոշմուած։ Ձեզի հետ էր Գարուն Գոզանեան։ Ցտեսութիւն։